ngijabule kuye, ingakho ngifakaza ngawo lo musa wakho ongapheliyo. Sibonga uJesu ngensindiso nokufela esiphambanweni, sibonga uthando lwakho nenhlanhla, ingakho ngifakaza ngawo lo musa wakho ongapheliyo. Sibonga umusa, singasho yini sonke bangcwele? Oh, ukuba siphile bazalwane, siyabonga lo musa nenhlanhla, ayi ukuba nenhlanhla
kungomusa wakhe sizothi Ebenezer uhambe nathi kwase kwala walusilondile ilahande kosataya satahaya elamande kosataha iyakhathaya sanaha yelamande kosana ikhathaya satahaya iyande kosanaha siyabonga siyabonga nenhlanhla your mercy signal akavumanga siyabonga Jesu siyabonga Jesu nenhlanhla elaha ilamande kosataha elamande kosataha singayibonga yini inkosi just for a few seconds enkosi bawa enkosi ngomusa wakho ilamande kosatahaya uhambe nathi kwase kwala siyabonga Jesu wena uvumanga unyawo lethu lushelele siyabonga ilahana ulamande koshaya elahande koshataha ilamande koshataha ulaha abanye siphume engozini ezinzima kodwa your mercy said no your mercy said no ushadahaya ula we thank you Father. We thank you for your grace. We thank you for your mercy. Ngoba umusa wakho usanele sonke. Siyabonga, siyabonga nkulunkulu. Siyabonga nkulunkulu. Thembakele ula dehe ula mando koshana. Thank you Jesus.